trust God, no? Not fear. But pasabot ani, but pasabot igsoon, no? Klaro kay no nga musalig ta sa Ginoo dili ta mahadlok, no? Praise the Lord. Hallelujah. Isaiah 41:10. Matod pa diri. Ayaw kahadlok kay aniya ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paliguonon ko ikaw, oo, buligan ko ikaw, oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Hallelujah. No? Tsada ka ay ang pulong sa Ginoo, no? Ayaw kahadlok, no? Praise God. Grabe, hallelujah. Ano nag-ingon man ang Ginoo nga ayaw kahadlok, igsuon tungod kay kita igsuon, mahadlok kita mga igsuon kay atong flesh, no? Mubati gid ni siya og kahadlok, no? Dali ra kay mataranta, dali ra kay mangurog, dali ra kay magpanik, no? Munang giingon sa Ginoo ayaw kahadlok, no? Gi-encourage ta sa Ginoo nga dili ta mahadlok igsuon kay ubanan ta niya, no? Klaro kay ang pulong sa Ginoo, ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo, no? Ubanan dita sa Ginoo igsuon, so dili ta angay mahadlok sa mga problema, unsa man ka dagko ang mga problema, no? Mga pagsulay sa kinabuhi, mga kasakitan. Di ta magpakawalag paglaom igsuon, magampo ra gid ta igsuon, no? Dili na nimo kaya luhod, dupa ang kamot, surrender it to God, no? Kay ang Ginoo tabangan kaniya, matud pa niya, ayaw kahadlok kay ani ako uban kanimo. Kay ako mao ang imong Dios, no? Paliguonon ko ikaw, oo, buligan ko ikaw, oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Hallelujah. No? Hallelujah, dili di ta pasagdan sa Ginoo, no? Ibutang nato sa atong hunahuna nga nay Ginoo. Hallelujah. Hallelujah, and it's okay. Everything is okay. Hallelujah. Inana gid ang life igsuon, daghan gid tag mga problema, no? Makapahulay lang kita diri igsuon og mahuman na ta. Mawa na ta sa kalibutan, no? Sa Philippians 1:21, for me to live is Christ and to die is gain, no? Sa kung mamatay na ta igsuon, diha ang tinuod nga kadaugan igsuon, sa diha nga nagbuhat tag matarong, no? Gi-obey na to ang pulong sa Ginoo. We do good to other people, no? We serve God with all our heart, with all our strength, no? Sa tanan natong sa atong tibuok kinabuhi, no? We obey God, no? Atong gituman ang iyang mga pulong. Maka-inspire kayo igsuon, no? Knowing nga naa ang Dios, no? Nag-uban sa atoa. Hallelujah. Nga nga dili lang ta magpakawala og paglaom igsuon. Hallelujah. Di mo sulod nga dili maayo sa itong hunahuna igsuon, no? Labi natay mga problema, naaday mga kabalaka, ato na i-rebuke igsuon, i-cast out na nato pinagi sa ngalan ni Jesus Christ, no? In Jesus name, pahawa, no? Depart from me in the mighty name of Jesus, no? Kanang mga hunahuna nga dili maayo igsuon, no? Hallelujah. Sa diha sa una igsuon nga wala pa ko nakabalo inana unsaon igsuon, no? Muna nga masakyan gid sa kaawa igsuon kay wa man ta kabalo unsaon na to pag rebuttal, no? Unsaon na to pag fight, no? Sa diha ang kanang nakasabot na ta hinahinay, no? Kabalo na ta mo fight, labi makabantay din ta nga dili iyas Ginoo, no? Mga dili maayo nga mga nahuna, makabantay din ta igsuon, dali ta makabantay. Praise the Lord. So importante kaayo nga kanang maminaw ta sa mga pulong sa Ginoo para bisag na ay mga problema, no? Makahuna-huna gid tag insakto igsuon, no? Makabantay ta igsuon nga kanang sa diha nga natay problema unya maminaw ta og mga Christian songs, mga wali, no? Makatabang gid sa ato igsuon, makapagaan. So nana ka importante igsuon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. So kung naa mo kay Bible igsuon, basaha gid igsuon. Hallelujah, no? Work it out every day. Praise God. Hallelujah, no? Kay importante kay nga i-work out na totong relationship sa Ginoo. Praise God nga kanang tagal itong panahon ang Ginoo. Praise God. Para atong mahinahinay ila-ila ang Ginoo. Praise God. Maayo man tong mag-alaga ta sa Ginoo nga atog yung nailhan. Praise God. Unsa iyang mga dili ganahan. Unsa iyang ganahan, no? Unsaon pag kinabuhi nga matarong des atong sa iyang atubangan igsuon, dili ta mo basa sa Bible igsuon, no? Magsalig lang ta sa uban, daghan kay wala, daghan kayo wala gitudlo, no? So mas maayo kita we discover for our sa atong kaugalingon, no? Nga kanang
mas makasabot pag kita, mas mulawon pa atong relationship sa Ginoo. So gi-encourage dito sa Ginoo nga dita mahadlok igsuon no, kay mga talawan man ta igsuon, ako talawan ko igsuon. Pero tungod sa Ginoo maisog na ta igsuon. Praise God. Hallelujah. No? Proverbs 3:5, when you trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. Ato ibutang sa atong mind, sa atong kasing-kasing nga dili gid ta mosalig sa atong isig kataw, sa atong kaugalingon, mosalig gid ta sa Ginoo igsuon. Bisan pag nakabalo na ta, salig gid ta sa Ginoo igsuon kay ang wa na to nakita na sa Ginoo beyond what we see, beyond what we know. God knows igsuon. So instead nga mo rely ka sa imong self, rely it to God. Hallelujah. Tungod kay kung mo rely ka sa Ginoo, you will not be disappointed igsuon. No? Hallelujah. No, in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. No? Wala nag-ingon ang Ginoo nga dani ra nga part, dana nga part, kung dili in all. No? Sa tanan natong buhaton, we always acknowledge God. Lord, maayo ba ni Lord? Akong gibuhat, Lord. Hallelujah. Praise God. No? Sa atong kinabuhi, maguna-una ta nga maayo kay ni. Dito na nato buhaton. Dito na ta makarealize nga sayop di ay pag nahuman na. Hallelujah. Makarelate na ni igsuon kay. No? For the longest time sa akong kinabuhi, I live this, na kinabuhi ko na igsuon nga I trust myself, no? I trust sa atong mga isig katao, no? Nang magbuot-buot ag mga plano nga dili makabalo ang Ginoo, so di maayo ang resulta igsuon. So we learn from our experience, no? Bisan sa pinaka hardest way, no? Sa pinakasakit nga way, no? We learn from it, no? Ang atong mga lesson sa kinabuhi dako kay na siya kahimuan, no? Anang masayop ta igsoon, dako kay nagkahimuan nga mas mo grow ta, mas mahimutang wise, no? Mas strong ta igsoon in life. So dili ta magbasol, no? Sa mga atong mga experience sa kinabuhi kay mo na siyang makamata pud ta igsoon nga mo din na sayop da ito. No? Sayop da ni. Hallelujah. Kay kung wala po na igsoon, di po ta makamata, no? O instead, ang atong kuhaon ang maayo igsoon ang lesson number 1, no? Nga labi ng kanang kapila ka na ilad igsuon. Oh, so magamping nagig ka, no? Nga di na ka mosalig diretso. Praise God. Hallelujah. Kay nailad naman ka. Praise the Lord. Hallelujah. Kapila naman ka na ilad. So gamit kay so no nga ang atong experience atong ato siyang madala, no? Nga mas mo mature ta, nga mas mo grow ta, no?